России Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола рузман къо, 27 октябрь. Микрофоналда йиго Анжела ГӀабдуллаева ва звукорежиссёр ПатӀимат МухӀамадова. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Республикаялъул нухмалъулев Сергей Меликов дандечӀвана Россиялъул Федерациялъул тӀабигӀиял сурсатазул ва экологиялъул министр Александр Козловгун. Дагъистаналъул хӀукуматалъ ва Росводресурсазул специалистаз бицана Дагъистаналъул территориялда гӀурщвеялда данде ва тӀабигӀат цӀуниялъе гьабизе ругел хӀалтӀабазул. ХӀалтӀаби тӀуритӀизе руго Терек гӀоралда. 447 росуялъе зарал ккола гӀор бахиналдалъун. Дагьабги гӀатӀидго дандечӀваялъул бицина хадусел цӀиял харбазда. Дагъистаналда къачӀана 125 километр нухлул. «Безопасные качественные дороги» абураб нацпроекталда рекъон къачӀан руго Магарамкент — Ахты — Рутул — Урма — Губден ва Махачкала — Буйнакск — Леваши — Гуниб нухазул участокал. Гьединго «Общесистемные меры развития дорожного хозяйства» абураб регионалияб программалда рекъон лъун буго 12 цӀияб светофор, 15 транспорталъул детектор ва 27 видеокамера. Бабаюрт районалда тӀубитӀана «Шавла» абураб республикаялъул миллияб культуралъул байрам. Исана гьеб тӀубитӀулеб букӀана Расул ХӀамзатовасул 100 сонил юбилеялда бан. Тадбиралда гӀахьаллъана Бабаюрт, Гъизилюрт, Хъумторхъала, Новолак ва Хасавюрт районаздаса, гьединго Гъизляр, Хасавюрт, Южно-Сухокумск шагьараздаса творческиял коллективал ва кочӀохъаби. Гьез церерахъиназда загьир гьабулеб букӀана жидерго халкъазул культура. «Чистая вода» программалда рекъон Хасавюрталда хисана 24 километр лъел трубазул. ТӀуритӀун рукӀарал хӀалтӀабазул хӀакъалъулъ суралъул данделъиялда бицана шагьаралъул бетӀер Каргали Каргалиевас. Гьесул рагӀабазда рекъон, 2024 соналъ хисизе буго цӀадал лъим жаниб чвахулеб канализациялъул трубабиги. Россиялъул гӀелмабазул академиялъул, мацӀазул, адабияталъул ва санагӀатазул институталъул отделалъул нухмалъулев, филологиял гӀелмабазул кандидат МухӀаммад МухӀаммадов гьал къояз гӀахьаллъана Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубаялде Тбилисиялда гӀуцӀараб гӀелмияб конференциялда. Гуржияз уже лъагӀалица цебе бицине байбихьана, жеца гьабулеб бугила кӀиго конференцияйилан. Цояб букӀана аслияб конференция, мацӀазул, тарихалъул, археологиялъул, этнографиялъул кидаго гьабулеб конгресс. Гьанже гьелда цадахъ гьабизе бугила жеца Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубаялда хурхараб конференцияйин абуна гуржияз. Гьанже гьенив вуго кӀудияв гӀалимчи, дида цадахъ цӀаларав, дида цадахъ университет лъугӀарав, доб институталъул директор. Гьес абуна, гьев кӀалъан вачӀана, гьадинаб жо ракӀалда бугилаха Сухумиялъул университеталда, Сухумиялъул университет буго Тбилисалда. Гьеб бакӀалда гьев ректорасда дандги банила гьабизе бугилан. Нижеца щиб гьабизе кколеб абуна, нужецайила ритӀизе кколаха нужерго докладазул къокъаб хӀасил, тезисал абула гьозде, щвараб мехалъ докладал гьаризе, нижеца тезисал къватӀир рахъила нуж рачӀиналдейин абун. Гьединги гьабун анаха. Нужеца хӀисаб гьабе, батӀияб хӀукуматалда, пачалихъалда яги республикалда гъоб республикалъа гурев поэтасул кӀудияб гӀилмияб конференция гьабизе ккани, кигӀан кӀудияб хӀадурлъи къваригӀунебали. Гьеб хӀадурлъи гьабун батана гуржияз. Гьеб хӀадурлъиялдаса нижги кутакалда хӀайранлъана гьездаха, бахиллъана гьез гьабураб хӀалтӀиялда. Лъабго унго-унгояб гӀилмияб доклад хӀадурун батана Расулил творчествоялда тӀасан гьесул гъваридаб анализги гьабун. Гьанже гьесаги нижерго докладал цӀалиларищха, дица цӀалана гьагъав Салаухиница гӀурус мацӀалде буссинабураб «Дир Дагъистан» щиб жояли. Гьагъа бакӀалда дица чӀезабулеб буго, гьагъадинаб буссинабураб перевод букӀине бегьуларин дуниялалда, вообщего гьагъаб жо бугин магӀарулазул гьурмалъ хъацӀабураб жойилан. Гьагъа бакӀалда хъван буго гьагъав чияс: «Пустая голова горца, говорит, спустилась на равнину». Балагьана Расулил гъоба оригиналда, магӀарул мацӀалда кинаб букӀаниги, гьодораб бетӀералъул магӀарул магӀарухъай хев вачӀанилан хъван гьечӀо Расулица. Гьагъав чияс ургъунго Расул ХӀамзатовасул бадибе хӀацӀу тун буго, гьадинаб халкъ бугин дурилан. Гьагъаб жо Расулидаги бихьун гьечӀо, щай бихьичӀебали. Гьагъаб гӀурус мацӀаласан буссинабураб кинабго дунияла ругищинаб переводаздаги пустая голова горца буго. Пустая голова горца кин букӀунеб, 14-абилеб гӀасруялдаса нахъе хъвай-хъвагӀайги букӀараб, бищун дуниялалда, Европалда грамотный бакӀ бугила Дагъистанилан хъван буго 19-абилеб гӀасруялда. Щайгурелъул щибаб лъимер бачунеб букӀараб машгидалда цебе рагьараб мактабалде цӀализе. Гьеб бакӀалда хъвай цӀализе лъаларев цониги лъимерги букӀинчӀо нилъер. ГӀурусал рукӀана бечедал, помещикал хъвай цӀализе лъалел. ГӀадатияб халкъ хъвай цӀализе лъаларел, 90% хъвай цӀализе лъаларел, 10% лъалел. Нилъеда дандеккун Европалдаги гьединабго жо букӀана. Гьединцинги абулеб букӀана 19-абилеб гӀасруялъ ругел Европаялъул гӀалимзабаз гьаниги рачӀун, бищун Европалда грамотный бакӀ бугила Дагъистан абун. Гьединал чагӀазде абулеб буго, пустая голова горца, гъозайила гӀурус мацӀ лъалеб гьечӀин. Чан гӀурус вукӀара доб заманалъ магӀарул мацӀ лъалев? ГӀаданги вукӀинчӀогури. Нилъеца цинги гӀурус мацӀ лъачӀогойилан абун, Салаухинги гъов кӀудияв националист вукӀун вуго балареб мехалъ, гьагъав чияс гьагъаб жо хъван буго. Гъолда рекъараб цогигищинаб жоги батана, гъоба 100 батӀияб жо дица гьелъул бицана, гьанибги бицана, добаги бицана. 20% дир Дагъистаналъул гӀурус мацӀалде буссинабун цин гьечӀо, гьоркьо-моркьо ун буго. Нилъеца магӀарул мацӀалда цӀалулеб жо гъоба нилъеда батулеб гьечӀо гӀурус мацӀалда. Гьоркьоса тӀагӀинабун буго, данде кколаребщинаб жо. Дица абулеб буго, унго-унгояб къагӀидалда дир Дагъистан буссинабизе кколилан. Гьале нижер гьаниб буссинабураб цохӀого цохӀо подстрочник гьабураб АхӀмад Муртазалиевас турк мацӀалде буссинабуна ЖагӀфар Барласица, жеги гьеб бахъун гьечӀо, цохӀого цохӀо перевод буго унго-унгояб. Эбги бахъун гьечӀо. Дицаги бицана, цоги-цогияцаги бицана, Дагъистаналдаса гӀахьаллъана 30 гӀанасев чи. Цадахъ дица рачана гъол историкалги киналгоги доре доб бихьизе. Нижер гьаниб са доклад букӀана институталдаса лъабго чиясул. КӀудияб конференция гъоб лъугьинчӀо гъолъулха. Кинха лъугьинеб, дубаниса гӀемерав чи вачӀинчӀонани, дозулги гӀемерав специалист гьечӀонани, Расулил творчество лъазабулев лъугьунаро, амма жибго гъоб динаб конференция гьаби буго гӀажаибаб иш гуржияца, гуржиязе Расул вокьулев вукӀараб жо нилъеда лъалаха кутакалда. Расулица гуржиял кутакалда зодоре рахинаруна, реццана гуржиязул ясалги, гуржиязул лъикӀлъиги, ракьалъул берцинлъиги, гӀадамазул ракӀазул гӀатӀилъиги, кинабго жо дуниялалда рагӀизабурав чи вуго Расул гуржиял реццарав. Ираклий Абашидзе абун вукӀана дозул председатель Союза писателей, гьанив ворхатав чи, кидаго Расулица гьанив вачӀунев, Социалистияб ЗахӀматиялъул Герой, гьеле гьев чиясул вас вачӀана гуржияца вачун чрезвычайный полномочный посол нижергун дандчӀвазе, неда вихьаравго лъана гъов релълъарав вугоанцинги. Гьанже дицаги гъосда гъосул инсуда хурхараб жоги бицана, гъосда гъосиги интерес букӀана. Гьедин гьеб гуржияца гьабураб гьеб конференциялда гӀахьаллъизе щвана, щвеялдаса дунги кутакалда вохарав вуго, гьеб секцияги дицаго бачана гьениб. Диеги рагӀи кьуна, цо гуржияги цо дунги рукӀана. Дун дова университет лъугӀарав чи вугелъул, дие бигьалъулаха доза гъорлъ вукӀине. Гьеб конференциялда гуржияца жидерго мацӀалда цӀалулел рукӀанаха докладал. Жеги киданиги магӀарул мацӀалда гӀелмияб доклад гьабун дида бажаричӀо, гьаниб университеталда магӀарул мацӀ кьолаан дица гӀелмияб доклад. ГьабсагӀат ниж цо нухалъ рукӀана Швециялда конференциялда. Швециялде рачӀарал Америкаласа адыгъаз жидерго гӀелмиял докладал цӀалулел рукӀана адыгъазул мацӀалда, гӀелмиял докладал. Нужеца хӀисаб гьабе, Дагъистаналда гӀелмияб доклад гьабизе лъалев цо гӀадан гьечӀо жидерго мацӀалда. Гьедин нахъе ккун вуго нилъ. ГьедигӀан нахъе ккун вуго, гьеб нахъе ккеги лъалеб гьечӀо нилъедаха. Таржама доз гьабула, ну, дозие цинги гӀурус мацӀалъул ургъел гьечӀо, доз инглис мацӀалде гьабула, гӀурус мацӀалъул кӀвар гьечӀо, дозие цинги инглис мацӀ лъалеб буго, кигӀан нахъе ккараб гуржиязул росулъги бацӀцӀадго инглис мацӀ бицулеб буго школалда цӀалулел лъималаз, щайгурелъул Саакашвилица кӀудияб реформа гьабуна образованиялъул. Гьелъул бицунцин бажарунаро, гьанже дол къвайса хӀукуматалъул рачӀарал гӀадамалги гӀажаиблъун рукӀунила, бокьараб лъимералда кӀалъани цо мугӀрул тӀогьи бугеб, инглис мацӀалда бигьаго жаваб кьолила. Цо босиха нилъер гьаниб гьединаб къагӀидалда инглисги цоги мацӀги лъазабулищ гьел. Ну, гӀадинго школада малъулаго малъанищ, малъана, бицине малъуларо. Подлежащее щиб жо, сказуемое щиб жо илан малъула. Гьеб бугоха бищун квеш ккараб жо, нилъер унго-унгояб цӀали гьечӀолъи, цӀалиялъул къимат гьечӀолъи, цӀаличӀого хутӀаралъухъ эбел-инсуца преподавателазе гӀарацги кьун унеб буго нилъер Дагъистаналда цӀали. Жидер лъималда жо малъичӀого таралъухъ кьола гӀарац. Гьалда малъуге, къимат лъе, малъанани гьеб лъималда жо лъазе гурин абун, Гьединаб бакӀалде ккун буго гьеб, гьединцинги дун гьеб гуржиязул хӀайранлъула гьездаха. Гьеб конференцияги гьанчи гьев ректорги вукӀана гьезул нижеда кидаго цадахъ тӀубараб къоялъ. Гуржияз гьабиялъул буго Расул дуниялалдаго киназего вокьулев чи вукӀин. Расул вокьуларев чи вукӀана. Доб мехалъ Давид Гурамишвили абун вукӀана гуржиязул классик. Досул 250 сон тӀубай гьабулел рукӀара 1955-абилеб соналъ. Гьенив ахӀарабцинги гӀолохъанав поэт Расул, председатель Союза писателей, гьанже гъов Давид Гурамишвили викъун вукӀана Ансадрица. Ансадрицаги викъун 1785-абилеб соналъ, Онсоколо Гвандинивги вукӀун, хӀалица цинги дуваса тӀуридеги щун, Индиралдеги ун, Индиралсан казаказухъеги ун, казакалсан Россиялде ун, Россиялсан Украиналде ун, Украиналдаги вукӀун, Украиналда классикги вахъун хвана гьев. 1785-абилеб соналъ хвана гьев чиха. Гьанже Расул вукӀинарищ гъов викъараб халкъалъул чи, Расулица щив жидайин абилайилан рукӀинарищ гуржиял? Ас абунха, нижее баркала кьезе кколин нужеца, гуржияца магӀарулазе. Нижеца нужер гӀадатияв крестьянин викъанин, эсул поэтги вахъинавунин. РЕН-ТВ-ялъул, Пятый каналалъул, Известия информациялъул централъул журналистал гӀахьаллъараб «Бакълъул улкаялъул газалъулаб гӀасру» абураб пресс-тур гӀуцӀана «Гумбет медиа группаялъ». Федералиял СМИ-ялъул вакилзабаз бахъана ЛъаратӀа росулъ тӀабигӀияб газ бачиналда хурхун тӀубитӀараб тадбир. Съёмкабазда гьединго гӀахьаллъана Бакълъул районалъул бетӀер Гъалиб Гъалипов, «Газпром межрегионгаз Махачкала» ООО-ялъул бетӀерияв директор Ризван Мурадов, ЛъаратӀа росдал бегавул Анвар Зулумханов, ЛъаратӀа росдал маданиябгун хӀухьбахъиялъул централъул директор ГӀумар МухӀамадов, афганияв ГӀали ХӀасанов ва цогидал. Бищун цебе тӀабигӀияб газ щвана СВО-ялъул гӀахьалчи, капитан, Бихьинчиясулаб орденалъе мустахӀикълъарав УхӀумагӀали ХӀусейновасул рокъобе. Гьединго журналистаз гара-чӀвари гьабуна ЛъаратӀа росдал гьоркьохъеб школалъул директор Шамил ХӀусейновасулгун. «Гумбет» басмаялъул бетӀерияв редактор ХӀамзат ГӀизудиновас баян гьабуна федералиял журналистазулгун цадахъаб хӀалтӀи гӀуцӀи кӀвар цӀикӀкӀараб иш бугилан. Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул депутат МухӀаммад-Дибир Каримов ва Гъуниб райадминистрациялъул росдал магӀишаталъул отделалъул начальник Хучиров АхӀмад щвана Улубиевка гъутаналда йигей захӀматалъул ветеран ГӀабдулатӀипова Шумайсатихъе. Цадахъ йикӀана «Гъуниб» газеталъул хӀалтӀухъан Рукъият ГӀалисултановаги. Гьедин лъазабулеб буго рехсараб газеталъул пресс-хъулухъалъ. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.